mees on ju ikkagi olnud Võru linnapea pikki aastaid ja kingituseks ma arvan sobib kunstiteos. Siin paljud kinkijad võibolla nägid mingit otsesemat paralleeli ka Anti enda ja tema perega, aga noh, teatavasti kunst on ikka kujundites millegi väljendamine ja kui me kunstikohäraga ka ise oleme neid asju tegelikult arutanud, siis ta on öelnud, et päris huvitav on vahet kuulata, mida inimesed näevad tema töödel, et tema teinevalt seda üldse ei näe. Mida mina siin näen? Töö nimi on siis Kasta 3 korda nädalas ja noh, kui ma seda pilti vaatan, siis ma võtlen kahele asjale, et mees elukas saaks olla, siis pere tugi on oluline ja teine asi see, et ikka kui noh, võibolla see kastmise kujund tähendab seda, et lähed suurde linna uue töö peale, et siis on hää, kui keegi nii kui noh, kaesed ta kasumine võiks ei lähe. Ja loomulikult need viimased aastad Riigikogus on sellele omamoodi lisanud teadmist, mis moodi ja kuidas üks omavalitsus toimub. Aga nagu me teame, siis ega omavalitsus ja linnapea ei ole ju see figuur, kes linnavalitsuses või linnas et kõiki asju ja protsesse ainuisikuselt juhib, seda teeb ju volikogu. Ja viimase aastate arengud Võru linnas on näidanud, et see koostöö volikogu linnavalitsuse vahel on olnud meeletult töine ja kõik need suured otsused ja teemad, mis Võru linnas on ellu viidud, on sündinud koostöös ja ma loodan, et kui minust täna peaks saama linnapea, siis see koostöö, mis tänase päevani on volikogu ja linnapea vahel olnud, ka jätkub. Aga mõned põhimõtteliselt kui suuremad teemad, millele ma siis linnapeana ütelda oma töös keskenduksin, aga mida ma ülimalt tähtsaks pean. Alustuseks, kui me küsime enda käest, et siin linnas, linna juhtides, linna volikogus, kes on meie, siis minu jaoks ei ole meie mitte mina ja sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsioon või mina koalitsioon. Meil saa olla ka, et meie ja volikogu, aga meie on linnarahvas tervikuna. Ehk siis kõiki otsuseid, kõiki teemasid, mida me ellu viime, peame lähtuma sellest, kuidas meile, linna inimestele, on kõige mõistlikud. Nii et meie sõna on ülimalt tähtis ja see kätkeb ennast mitte ainult seda seltskonda või gruppi, aga linnarahvas tervikuna. Nüüd teine suurem põhimõte, mida ma olen läbi aru, kogu aeg kõiges pidanud, et üks hea omavalitsus on see, kes ei näida ainult neid funksioone, mis on seadusega kohalikul omavalitsusele pannud, aga ta täidab rohkem. Hea omavalitsus teeb rohkem, kui on seadustes ette nähtud. Võibolla siin ma tooksin siis ühe näitlejats, kui jõuluõhtul võetakse ära Eesti Energiapoolt 3-liikmelise pere elekter. Ja see ei ole just kui omavalitsuse kohustus elekter seda jõuluõhtuse tagasi saada, siis üks hea omavalitsus teeb kõik selleks, et selle jõuluõhtul oleks valgus selle paljulapselise pere majas. Kõnel läheb volikogu liikmed võimust juurde, see enne Eesti Kaalust registreeris ühe küsimusega linnakodanik Jüri Luik, et anname siis Jürile esimesele võimalusele, et see läheb volikogu liikmed. Linnakodanik Luik, küsimus on sellis ühe menetlikud arveks. Kuidas oleks teie kui endise riigikogulase seisukoht, isiklik seisukoht, rõhutud isiklik seisukoht, kui riigikogu liige katuse raha eraldab endaga seotud äriühingu tarbeks. Aitäh! Aitäh, Jüri! Ma arvan, et sa mõtlesid seda, mitte endaga seotud, sa mõtlesid endaga seotud just MTÜ tarbeks eeskäm. Siis ma ei pea seda õigeks, ma ei ole seda mitte kunagi toetanud ja ka oma fraktsiooni kaaslastele endistel aegadel ma olen kubaks soovitanud, et seda kindlasti mitte teha. Kui nüüd võtta need katuserahad, mida mina selle aja jooksul, kui ma olin Riigikogus, kuhu ma olen suunanud, siis üks ja kui neid rahast on tulnud ka Võru linna, näiteks üks esimesi laste festival sai tehtud selle rahaga. Ja kui mõelda nüüd viimaseid, siis on läinud Luha Misso depo ehituseks,
ja nüüd viimane, päris viimane läks Rõudes Tervise tänava vee ja persooni rekonstrueerimise toetuks. Minule ei kuulu selles piirkonnas Rõudes mitte ühtegi kinnistut. Aitäh! Aitäh! Esimeste hääletuste seal külgmises oli kas olema poolt, et esitatakse üks kandidaat, kes on siis Valju Kõva, ma hääletasin tõesti vaaget, olin poolt, sest tundub, et see on nii ebapopulaarne ametikoht, kui keegi ei taha, siis ma olen väga tänulik, et vähemalt üks taha. Ja siit tekis mul küsimus, kas linnas on asjad, olete kui kursil, et linnas oleks asjad nii kehvasti, et mitte keegi nagu ei taha selle tähtsalt ametikohta võtta. Minu küsimus on liidalt, kas asja on selles, et linnas on asjad nii halvasti ja siis ainult üks on valmis seda asja nüüd üle võtma. Aitäh, Kertu! Ma olen selle protsessi käigus ühendust võtnud kõigi volikogu liikmetega ja suur tänu paljudele, kes on leidnud selle ajaga minuga linnateemadel vestelda. Ja aitäh ka sulle, Kertu, et sa nii mõleta korrad telefonid sinuga vestles, et saad isegi sõnumeid nende probleemikohtadega, mis linnas on. Ma arvan, et mul on päris hea pilt ees linna elust olust tänasel päeval suur tänu teile selle ees. Ma arvan, et üks omavalitsus juhi töö kätkeb endas nii muresid kui rõõm. Ja läbi elu erinevate töökutuses ma olen otsinud väljakutsed. Ja loomulikult need saapad, mis tänasel päeval siin Võru linna sees ootavad, on piisavalt suured. Ja ma arvan, kus teie abiga suudame need saapad nii-öelda väga ruttu täita, nii et need oleksid meile kõigile parem. Ja loomulikult on linnas üksjagu kõrge finants, nii ütelda koormus, laenukoormus, selle liigega arvestada. Ma loodan, et sellega arvestavad nii volimise liikmed kui linnakodanikud. Aga linnas on viimastel aastat väga palju tehtud ja see annab positiivsus tulekule mõelda. Nii et ma oleksin küll enda poolt kutsunud ülesse ja ma ei tea siis veel linna peaks kandideerima inimesi kutsuma. Nii et aga täna on see seis. Aitäh! Sa, Kalvi, oma kõnes meenutasid sellised nagu konkreetseid asju, mida siin ja seal tehtud on, et mis os see üks ja Rõuges see teine, aga siis nagu võruvaade oli selline üldisem, see nagu meie ja lapsed ja niimoodi, aga ütle selline kaks-kolm konkreetset asja, mis sa ära teed nüüd, noh, eeldusel, et sa linna peaks saad ja see kestab, kui ütleme järgmiste kohalike valimiste. Muidu tagantjärjel on sellised konkreetsed asjad ette, on nagu sellised üldise mulle, aga ütle midagi konkreetselt ka paar mõtled, mis sul peal on. Aitäh, Raiso! Alustuseks, et nüüd konkreetselt asjad ma vastasin ära Juri Luive küsimusele, et ma tema konkreetselt küsis, siis ka konkreetselt ma nendele vastasin, et sellest ka see konkreetsus ja rõuge toomine nendesse teemaks. Aga alustuseks, Raim, ma arvan, et me oleme elus üksjagu, noh, mõned asjad koos toimetanud ja teinud ja ma arvan, et ka tänasel päeval vahtse riigikogu majanduskomissioni liikmine saame siin linnast teha nii etelda päris konkreetseid ja suuri asju. Aga kui tuua välja need mõned asjad, mida peaks võtma nagu eelis või noh, sellised nagu käsile, on üks on elamupoliitika, ehk siis kõikvõimalikud munitsipaalelupinnad. Ma arvan, et see on üks võimalus, läbi mille me saame rohkem tuua inimesi nii võru kui ka neid siia jätta. Ehk siis need noored pered võibolla, kes tihti tahavad kuhugi endale elamuspindavad, seda lähevad kaugemal, aga kui need pinnad võiksid võrus asjad siin. Ja võibolla see on teine konkreetne asi, mida võiks rohkem ja mida ma arvan, et lähiajal kohe ka teen, on selline ettevõtjate ümarlaud ja tihed koostöö ettevõtjatega. Et seda ma nagu näen, mida võibolla Anti ei ole jõudnud niimoodi palju viimasel ajal teha. Aitäh! Selline küsimus, et kui eelmine linnapea on öelnud, et ta ei toeta Nursipalu, siis et mis, teades, kuidas sa varem oled Nursipalu, aga esimese laiendusega käigus oled käitunud, et mis on sinu praegu seisukohalt? Reegina oma põhimõtteid ei muuda, kuigi on mõningad asjad, mis elus lähevad edasi, asjad muutuvad, lähevad mingis suunas, siis neid ja tuleb ka teadmist juurde ja tuleb ka spetsialist aru. Nursipalu osas ma olen sama seisuks, sama meelt nagu aastat tagasi. Ehk siis seda harjutusväljakut
on tõenäoliselt Eesti kaitseväe vaja. Loomulikult peaksime täna Eestis tervikuna ühiskonnas nagu selle ilusti läbi vaidlema või arutama, kui palju meil on sotsiaalset taluvust kõikvõimalike kaitseväe rajatmiste ja kaitseväe olemuse kohta meie tavalises ruumis, linnaruumis või ka siis ruumis tervikuna. Erinevad riigid on seda analüüsi ära teinud, meil seda pole, ehk siis küsimus on selles, kas Nursipalu on viimane harjutusväljak, mida kaitsevägi soovib, kas peale Nursipalut tuleb veel. Ja tegelikult selline suurem debatt ühiskonnas, nii siis Raili Lantil kui teisel Lantil on riigid, kus riigid osandab ära pidamise. Nüüd Nursipalu, see muudab meie elu kardinaalselt, ta on juba täna muud. Ehk siis paljud tegevused, millega me oleme harjunud elama täna, need tulevikus peab olema teistmoodi. Ja vaata selle jaoks, et seda muuta, peab sellised juhul, kui riik seda siia soovib meile kandma need vahendid ja võimalused. Personaalselt ma olen Nursipalu laiendamise vastu. Jõudis järeldusele, et valimiskomisjoni kastis oli 19 sedelit. Nendest hääletamises võttis osa 19 liiget. Poolt ja vastu häältega, poolt hääli 13, vastu 6. Kalvi Kõva, palju õnne, 13 poolt häälega. Kehtetud sedelit ei olnud. Täh, palun ka anda. Ametist tema nahkunud linnapea Anti Allase. Anti siia poole. Ma ütlen ainult ühe lause, et hea volikogu, teie toetusel püüan olla väärikas linnapea. Aitäh teile. On paras. Hoia välja.